La haula wala quwata di mano kok lataknyo? Lah takuik ka virus pado ka Allah, walau bamasker ka mano-mano. Corona tak corona, ka mati juo, ambek di iduang nyo masuak di lubang talingo. Kacau tu. Ah, sawit masuak lai. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wa nahana min ibadatil asnam ila yaumil qiyam. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaum bapak, kaum ibu, pemuda dan pemudi, muslimin dan muslimat, hamba-hamba Allah yang ambo hormati. Kambali kito ulang baliak basyukur kapado Allah dengan lafaz Alhamdulillah. Alhamdulillah, awak malam kini bisa basuo di siko, di masajik nan kito cintai, Nurul Ikhlas, Cahaya Ikhlas, Mangkudu Kodok, dalam rangka memperingati Maulid. Iyo itu. Salawat beriring salam untuk arwah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Partamo, kito ulang baliak maluruihkan niat kito hadir kamari. Kito datang kamari pai mamperingati maulidnyo Nabi kito, orang yang terbesar, revolusioner Islam terbesar. Lun ado nan di ateh daripado Nabi awak, lai do nyo ranking dek urang, Nabi Muhammad juo paliang di ateh. Lun ado nan malabihi Nabi Muhammad lai do. Tu nan kito peringati hari lahirnyo kini. Bamacam caronyo dek pangurus. Nyo cari buya, nyo telepon buya, lah dapek buya. Nyo umumkan ka masyarakat. Kok hadirlah umat Muhammad malam kini tu, malotui masajik. Sampai kalua kan. Tapi mungkin ado yang berhalangan. Oke, kita berhusnuzon. Hadir ka siko kini. Mudah-mudahan kito nan hadir kamari dengan niat tulus untuk memperingati hari lahir junjungan dijadikan oleh Allah iko tiket dek kito untuk mendapatkan ridho-Nyo. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, nan talobiah, ari kini malam kini nyo antaan sidokah. Pengurus nan lah bersusah payah maangkek acara ko. Sidokah pulsa, panelepon buya, pangajuin buya, nyo buya ucok lo takantuak, kadang ni. Ibu-ibu labiah tigo sidokah, ha, buat lah duo kito. Taronak kalau lah tapauik di umpuik panjang, hanyo dak ka mangilangi lai doh. Nyo lah tokun ajo lai. Nah, tu ka kurang lo kito pado taronak ko. Kan labiah tapauik di umpuik panjang kini dah. Makan, makan. Pokok jam ebo. Barang babunyi ape, pokok talondo 10.000 ni. Talondo ka masajik. Peringatan Maulid atau Mulud, ako tanyo dek kito ciek. Tiap-tiap gayuang bako ndak sambuik, tiap-tiap tanyo bako ndak jawek. Mano nan sabona? Maulid atau Mulud? Nah, kan banyak dipakai urang, Pak. Ado urang toko-toko uwok deh. Nah, kito cari makna. Maulid, ari lahir. Makna. Maulud, yang lahir. Ari lahir Nabi awak diperingati, Maulid namonyo tu. Nan lahir siapo, Maulud namonyo tu. Nan lahir Nabi Muhammad. Tu nan mano dipakai, buya? Pakailah kaduo samonyo. Agak kadang basangketo lo bagai. Bahkan sampai Botuo ko, sosek ko peringatan ko, masih ado nan ngawur, dan ado nan barani urang Islam sandiri, Mak, mangatokan peringatan Maulid Nabi ko bid'ah dolalah. Lai tantu nan bid'ah dolalah. Bid'ah nan ndak dipabuek dek Nabi, sosek, katonyo. Memang Rasulullah tu dulu tak pernah, "Mati ambo suak, tolong kalian ulang tahunkan ambo di, kalian peringati hari lahir ambo di." Memang Nabi tak pernah dulu doh. Nyo buek lah dek ulama, nyo buek dek pendahulu-pendahulu kito. Tujuannyo apo? Untuak buktikan cinto ka Rasulullah. Ah, iko nan dikecek dek urang kini, nan mangaji baru di kulik suek. Kullu bid'atin dolalah, kullu dolalah finnar. Satiok nan bid'ah sosek, satiok nan sosek ka naroko, cek. Murah bona kito mambid'ahkan urang kini. Padahal baliau ko mangaji kadang dek Google adonyo. Sajak internet ado baru dah, lah pandai lo mangaji, mambaco artikel, lah pandai lo manyosekkan urang. Ko dak carito lai, lah kenyataan. Baru inyo tahu jo agamo, lah pandai lo mambid'ahkan urang. Jadi kito apo hukumnyo? Dek kito nyo dalil mandalil dak ka kito sobuik doh. Ponek wak dek berdebat jo, bilo kito ka baramal lai? Dek kito lai dak ado larangan di Al-Quran, di hadis Nabi malarang kito peringatan Maulid Nabi, lah sudah. Sedangkan hari peringatan 10 November banyak pahlawan maningga, lai baperingati upacara satangah tiang bendera kito buek. Peringatan 17 Agus besar-besaran lai kito peringati. Sumpah Pemuda kapotang baru 28 Oktober lai kito peringati. Kununlah urang nan paliang mulia. Jadi, nan malomahkan Islam tu bukan urang lua jo kadang. Ebo, dunia gunca sarupo lobak pinda. Ebo, gumoyong dunia gara-gara Presiden Perancis menghina Islam kapotang. Iyo tu. Ko barita. Oh, ebo. Babuek foto baliau tu batempel tapak sapatu di muko baliau, malongkok. Sampai ka baboikot produk nan datang dari Perancis, iyo tu, Pak, yo? Dak ka batarimo doh. Nan dari Perancis, bongi. Apo produk dari Perancis? Filem Perancis batarimo tu, Wi. Produk apo dari Perancis? Apo dak ka malu lo, Pak? Itu kenyataan, realita. Filem Perancis bioskop masuak sabilia. Lai tahu doh, Pak? Anak kini dari belajar di rumah, tapi filem Perancis nan lai tonton. Itu heboh kito. Urang nan antah mano-mano heboh kito. Samantaro urang Islam sandiri menghina agamo. Maulid tu bid'ah, dak usah, dak ado Nabi suruah, dak ado dalilnyo. Ko nan musuah-musuah dalam salimuik. Musuah di muko dapek dilalah, musuah di kiri dapek dilalah, musuah di kanan dapek kito buru. Tapi musuah-musuah dalam salimuik, pangkatnyo buya, sebutannyo ustad kadang, tapi inyo nan malemahkan agamo. Sehingga dak ado kecintaan urang untuak mencintai Nabi, yo. Karano apo? Nyo dak tahu siapo Nabi, nyo maulid tak pernah. Apo inti maulid ko kito? Memperingati beliau, hari lahir beliau, siapo beliau, baapo kehidupan beliau. Kalau lah tahu dek awak, dak tahu, maka tak kenal. Tak kenal, maka tak cinta. Di mano cinta? "Man ahabbani kana ma'ani fil jannah," kato Nabi. "Siapo nan cinto kabake aku," kato Rasulullah, "urang tu isuak samo-samo jo aku dalam sarugo." Tu janji Rasulullah. Apo-apo ka sayang cinto datang ka Rasulullah, awak tak kenal jo inyo doh, dengan peringatan Maulid ko lah. Sakali satahun kito buka tombo sejarah kelahiran beliau. Tu tujuannyo, kito nak datang sayang ka Nabi. Mangapo urang Pariaman, urang dari mano-mano bi datang ka Koto Panjang? Ka kuburan, tu, ka Gadiang. Ka Gadiang. Ka kuburan Syekh Muhammad Yasin Malin Mandaro. Apo nan nyo pai peringati ka sinan? Pai manghargai jasa baliau, guru tu baru. Bulan Safar, babondong-bondong urang ka Ulakan, mangapo? Pai mamperingati, baziarah ka kuburan guru. Malah jo tubuah tak basobok, orueh manampak barakat daripado daripado guru, syafaat daripado Nabi. Apolagi Nabi Muhammad ko. Ulama-ulama dulu basusah payah nyo berjuang, labiah susah Nabi awak. Ulama dulu bamacam karamatnyo, karamatnyo diagiah dek Allah Taala karano kaalimannyo. Itu nan diulang dihadiri. Bukan pai mamintak ka kuburan, mukasuik berziarah awak, bertabarruk awak. Kalau tibo di Nabi, berwasilah awak, bersalawat jo salawat tu. Kito kan dek lah banyak malupakan sejarah, sehinggo kito seolah-olah kito baagamo dek kito ajo. Agamo ko datang ka Mangkudu Kodok, tibo basulap ajo. Ndak, ado proses. Ulama-ulama tu, al-ulama warisatul anbiya. Ulama pewaris Nabi. Itu nan dikenang sejarahnyo. Itu nan dikenang perjuangannyo. Syekh Burhanuddin Ulakani, urang Ulakan, bakubu di Ulakan. Aslinyo dari Pariangan Padang Panjang, marantau ka Lubuak Aluang. Apak e banamo Pampak Sati Karimun Merah. Inyo banamo si Kanun. Banamo babalo si Pono, baguru ka Syekh Abdul Arif Tuanku Madinah. Sudah baguru jo Tuanku Madinah, nyo taruih ka Aceh ka Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf ko murid dek Ahmad Kusasi di Madinah. Tu bapontong-pontong carito dek ambo, kok ambo surah carito panjang tu, dak sodang lagi samalam tu. Banyak pelajaran nan ka kito ambiak dari urang-urang ko, perjalanan-perjalanannyo. Baapo sampai agamo ka awak. Syekh Abdul Rauf, guru Syekh Burhanuddin, kok kito buka sejarahnyo, Pak. Togak bulu kuduak, datang kecintaan ka baliau, beko lah urang dulu. Lai mandanga, Bu? Iyo lai. Kok dak takantuak? Lai dak takantuak? Ketek-ketek mato, Pak, tu. Oh, keturunan ketek-ketek mato kan siko, ya. Syekh Abdul Rauf, urang Aceh asli, manuntuik tan ka Madinah, ka Syekh Ahmad Kusasi. Tu gurunyo. Guru dek Syekh Burhanuddin ko, Syekh Abdul Rauf, urang Aceh, baguru ka Madinah. Di Madinah baguru jo Syekh Ahmad Kusasi. Sapanjang inyo mangaji, di ujuang inyo, di ujuang ka tamat lai tibo di urang kini ka wisuda kan PKL tu. Ha, PKL nyo, nyo suruah batarak baso awak, apo tibo baso kini tu. Semedi kalau baso Hindu tu, Hindu tu. Bataraklah di muaro Sungai Nil di Mesir. Muaro sungai, ha, batarak sinan. Tahlil yo. La ilaha illallah. La. Batarak kito ko dak samo batarak urang Hindu tu. Kalau batarak urang Hindu, ha, Om Santi Santi Om. Ha, itu dah. Ha, kalau dek urang awak, mailangkan pandang kapado dunia, malanyapkan pandang kapado nan kasa, mahadirkan pandang, manyatokan pandang kapado nan aluih, Allah Taala samato-mato. Ilang alam nafi diri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, itu aja nan ulang. 4 tahun lamonyo baliau, kito katokan batarak, batarak di muaro Sungai Nil. Sungai Nil ulunyo di Gunuang Kilimanjaro di Afrika Tengah, bamuaro ka Lauik Merah. Lauik Merah nan mambolah antaro Arab Saudi jo Mesir, ka kiri muaro. Di muaro Sungai Nil ko lah Syekh Abdul Rauf batarak. 4 tahun lamonyo. Salamonyo batarak ko, 4 tahun lo lamonyo Mesir dak turun ujan sakali juo, satitiak juo. Lah rusuah rajo. Masarakat lah bi kalaparan. Tumbuah-tumbuahan tak bi nan tumbuah, lah bi mati, aia tak ado. Taronak lah bi mati-mati, lah bi kuih, tak ado aia. Bak puaka lai. Pado suatu malam bamimpi rajo Mesir. Apo mimpi baliau? Ujan ka turun, kalau nyo mandoa seseorang nan sadang batarak di ulu, di muaro Sungai Nil tu. Hah? Tu mimpi rajo. Dek rajo nyo kumpukan dubalang, pagawai-pagawai, manteri-manteri rajo. Nyo carito, ambo bamimpi takah iko, takah iko. Japuik urang nan sadang batarak tu. Oh, barangkeklah hulubalang, siap, rajo. Bajalan ka sinan. Tibo di muncuang guo tu, "Oi, urang batarak, turun lalu." rajo maimbau ka istana. Dak nyo kacapian doh, lai tantu nyo kacapian. Dak nyo iyo doh, nyo dak. Ha, dak tabao doh baliak urang ko baliak rajo, dak umua doh rajo. Bakumpullah ulama-ulama. Apo kato ulama nan banyak ko, di antaro ulama mangecek, baso urang tu bukan urang sumbarangan. Dak amuah japuik-japuik sonduak jaku ajo doh. Dak amuah bajapuik sitorok ajo doh. Baa tu? Nyo sadang asyik dalam la ilaha illallah. Jo la ilaha illallah lo japuiknyo. Oh, sabondong lah urang rami-rami sanagori Mesir datang ka sinan. La ilaha illallah, ratik sapanjang jalan. Tibo di situ, di muncuang guo, turun ajo baliau elok-elok. Mandanga la ilaha illallah banyak tadi, baru nyo turun, urang ko babaliak ka istana, nyo turun dek Syekh Abdul Rauf. Taruih masuak ka istana. Tibo di istana, madok ka rajo, rajo mangecek. Ambo dapek mimpi takai kuah, takai kuah, kuah. Tolonglah kami. Lah 4 taun ujan dak turun, salamo inyo batarak di sinan. Baa aka lai? Nyo jawek dek Syekh Abdul Rauf, kito harus tobat dulu. Ko bala nan lah turun, ko ujian musibah dari Allah Taala. Tobat kito dulu. Sudah tobat, kito bae puaso 3 ari. Sudah itu baru kito solat istisqa dan mandoa samo-samo. Ko saran dari Syekh Abdul Rauf. Ratik kito samo-samo. Kini, bapak dan ibu, tapotong carito tantang ko. Ko kito lanjuik liak. Kini bala nan paliang godang turun ka kito. Iyo dak? Apo namonyo? Corona. Corona, kopi, rokok, nasi. Urang takuik jo corona, ambo dak takuik. Di Palangki tu ambo nan paliang madah. Nan tak mancubo bamasker sumbayang Jumaik. Iko muju siko bakarpet, Bapak. Dulu Nabi pernah di zaman Nabi taun. Taun bajadi wabah taun, taun panyakik, panyakik parah, manular. Nan sumbayang ndak ado taka kini doh. Mangapo kito buek taka iko kini? Nabi mangatokan, saf lurus dan rapat. Bahu jo bahu. Apo namonyo? Tumik, apo namonyo tu? Induak kalingkiang. Kalingkiang jo kalingkiang baradu. Baitu dek ka rapek. Rapekan saf, kato Nabi. Tapi kito kini barapo? 2 meter jarak. Nabi mangecek, "Rapatkan saf kalian, karano di antaro saf nan renggang itu, setan togak sinan, sagodang anak kambiang togak sinan." Kini kito 2 meter, dak anak kambiang ajo lai doh. Induak kabau tigo ikua togak. Dak batua, Pak? Caliaklah masajik, kami di Palangki, ko kan siaran langsung kini ko. Tabaco dalam Palangki ko. Masajik Palangki tu batempel. Oh, apo namonyo, lakban. Bagian tando-tando. Bilo ari, wahai saudaraku, iko ka dilaknat dek Tuhan, awak magiah merek-merek, siko kalian togak, siko setan. Siko kalian togak, siko setan. Samo je tu. Ko dak gora-gora doh. Lah takuik kito ka protokol, apo tu? Covid. Daripado ka Nabi, Pak. Ko siko. Alah, Nabi lah mangatokan, kito dak ka taheran doh. Islam itu akan datang, ghurabah, pasal ghurabah. Islam itu akan datang dalam keadaan ghurabah. Ghurabah tu asing. Islam tu tibo dalam keadaan asing dulu, dan inyo akan kembali dalam keadaan asing, dan beruntunglah orang-orang yang terasing, kato Nabi. Islam itu datang dalam keadaan asing, takajuik dengan jahiliah datang. Nan kaduo, Nabi mangecek, Islam itu akan kembali dalam keadaan asing lo baliak. Kini kan asing lo bontuak Islam kito. Bontuak Islam, bontuak sipuluik di tanah badarek. Lah takuik ka virus pado ka Tuhan. Bapak ni. Ambo kok ambo patuin bamasker ko, basebo nan rancak jo mato-mato. Tapi Pak Yan tadogak jo katuba ambo. Ambo buek katuba silawek, ambo karang, ulang liak Buya, kato baliau. Candu lo kami mandonga nyo. Katuba silawek ambo buek, ambo karang carito corona ko. Nan mulo dibaco, "Assalamualaikum." Ka Nabi Muhammad Quran lah turun, baribu ayatnyo sudah tasusun. Duo patah kato nan ka dimupahum, la khaufun dengan la yahzanun. Aratinyo kato sangaik lah rancak, nan balinduang ka Allah hatinyo bagak. Takuik jo gantar inyo tailak, walau diuji, walau digaregak. Kabanyakan kito di maso kini, awak mangaku Islam sajati, bontuak co ustad, tampang co kiai, tatapi gagal jikok urang uji, tando Islam mangulik ari, iman, Islam, tauhid, makrifat jauah sakali, patuik tasamun dek dayo ubili. Dayo ubili jikok dibilang, bamacam rupo babagai datang. Entah iyo, entah indak isu nan datang, sarupo corona di maso sakarang, dunia lah takuik co ayam dek alang. Umroh jo haji kini balarang, sumbayang Jumaik saf jarang-jarang. Astagfirullah, andaklah baco. La haula wala quwata di mano kok lataknyo? Lah takuik ka virus pado ka Allah, walau bamasker ka mano-mano. Corona tak corona ka mati juo, ambek di iduangnyo masuak di lubang talingo. Kacau tu. Ah, sawit masuak lai. Tu dia basobok jo kok badendang kan, tak saketek server rumah. Ainama takunu yudrikkumul maut, lau kuntum fi burujim musayyadah. Maut ka mandatangi kalian, sadang di mano pun kalian, sadang baapo pun kalian, sakalipun manyuruak ka dalam peti bosi. Ih, peti bosi, jo las mamocah, lai dapek dek maut. Kono lah kain soleh. Umban talinyo. Namo dah saketek ka, oh, bapawi-pawi. Tu model tu. Takuik kito. Oh, lah basehat awak, kato awak nan bamasker. Urang sabalah awak ko lah bapanyakik, kato kito. Aiman batanyo siko. Jadi, apo solusi partamo? Tulak bala. Rati tulak bala, dulu lah ado siko, Pak, ya? Dulu, ya. Kini ndak ado lah doh. Ha, dulu ketek-ketek lai. Awak kini lebih hebat. Kembali kepada Quran dan hadis. Tu ajo kaji kini nyo. Mano urang rati kini? Mandoa lah maleh kini. Kagodang-godangan awak, "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib," kato Tuhan. Kalau ditanyo ambo nanti dek urang, Muhammad, katoan aku dokok ko urang nan lai manyuruah aku. Kini ado lo nan mangatokan tahlil tu bid'ah. Tahlil tu sesat. Manyabuik la ilaha illallah sosek, barapo lah parai kaji. Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapo nan mambaco la ilaha illallah di akhir hayatnyo, masuak sarugo, kato Nabi. Dek wakatu iduik ajo kito maleh kito katokan la ilaha illallah tu bid'ah, barapo lah ka kurang aja kito. Manyabuik ratik dak buliah ka barapo parai. Dulu urang tuo awak ratik ompek penjuru. Madok ka timur, la ilaha illallah samo-samo. Madok ka barat, la ilaha illallah. Batulan bala tadi. Sudah tu baru mandoa samo-samo. Allahumma srif anna minal bala'i wal waba'i wal fahsya'i wal munkari ma la yasrifu ghairuh. Bakupo mandoa dek kito samo-samo. Kini tu nan lah maleh kito. Kato si Abdul Rauf ka urang Mesir. Kato si Abdul Rauf ka urang Mesir, partamo kito tobat dulu, minta ampun doso lah banyak tapabuek, iri dongki, kisik kianat, lobo tomak lah banyak tapabuek. Sudah tu, kito puaso 3 ari. Sudah tu baru sumbayang istisqa, kato baliau, minta ujan. Tu ajaran Syekh Abdul Rauf ka Rajo Mesir. Kadang kito lai cubo urang siko sumbayang istisqa. Lai puaso 3 ari sabalum itu. Idak, tak sampai syarat. Nyo basyarat barukun. Iko sumbayang istisqa santiang. Nomor batobo-tobo. Aturannyo ado. Sumbayang istisqa tu. Ko istisqa, ko tibo lo ko istisqa. Ko cek lai payah istisqa, ya. Yo mancancang lauak urang di laman rumah awak, awak dak ka soto pacak darai tu dak mungkin lah. Rugi lah, Pak. Sumbayang istisqa tu puaso syaratnyo 3 ari sabalun acara dibuek. Alah sudah kito puaso ka sumbayang ka lapangan, bao taronak, bao saduai. Kito datang jo baju. tatapi nan kumal, apo tipe? Baju nan sederhana, dak marancak-rancak doh, baju sederhana. Kito inokan diri kito di muko Allah. Iko indak sumbayang istisqo, bapakai lip sato babondu. Bapakai sedo, bantuak antu, ado nan bagi merah tu, apo merah bantuak sudah koneh topuak tu, ah. Memang gaya-gaya, ndak baitu sumbayang istisqo doh. Pai baino-ino diri awak. Di ko ku salah lah banyak tapabuek. Iyo lemah aku, ya Allah. Mamintak sinan bao taronak saduan lai. Ko dak batandiang rancak, rantai omeh bapakai nan paliang panjang, lontinyo nan rupiah omeh tu ah. Ah, jilbab biaso dalam takaibu, ah, kini babuek saikua anak nampak duo panjang tu lah. Pai batandiang manggaya sumbayang istisqo, di mano ujan ka turun? Atulah mandoa samo-samo. Dak turun ujan doh, ah, basalah doh, dak mangkui doa Buya tu doh. Atau bagunjiang di lapau. Apo bagunjiang, ongku tu dak mangkui doa doh. Dak karamek doh. Awak nan salah. Doa dak ijabah dek Allah doh. Bakecek doa Buya dak mangkui. Ako kito kini. Bala nan turun ko, ko lah di ateh bala, pado bala. Nah, nyo aja lah urang puaso 3 hari, sudah sampai puaso 3 hari, rakyat Mesir nyo aja sumbayang istisqo. Baliau imam solat istisqo. Beda sumbayang, samo jo sumbayang rayo, beda khotbahnyo. Tu aja beda. Ah, khotbah lah baliau. Setelah khotbah baliau, baliau mandoa. Dalam baliau mandoa, nyo tibo ribuik, nyo tibo, oh, lah itam. Nyo tutuo dek ujan lobek. Ujan turun, lah mandi-mandi. Satongah labiah takuik nampak ujan, nyo lari. Satongah lai, nan Syekh Abdul Rauf nyo taruih solat. Rakaat partamo ajo lah buruah potui, lah itam cando luluak kandang. Rakaat kaduo lah goreh sapadang-padang boruah. Lah ujan lobek itu ah. Sapadang boruah, woi, lah kapalo. Alah, kaduo ujan. Baliau mangecek, mancaramai. Ah, baru tibo nan bi lari batoduah tadi, baliak lo ka kilian. Lalu caramai, sudah iko, tobat lah lai. Jan dibuek juo lai. Sudah iko, nikmat Allah jan disalewengkan juo lai. Untuak urang jan untuak awak juo lai. Si kayo jan maino si bansaik, nan codiak jan manjual. Koneng lah, iko teguran baru dek Tuhan. Setelah itu, nyo ajak dek rajo tadi nan Syekh Abdul Rauf ka istana. Tibo di istana, rajo mangucapkan raso tarimo kasih sacaro pribadi. Ambo sabonanyo, Ngku Syekh, ambo lah baniaik. Santano ujan turun ka nagori ambo ko, iyo engkau wasilah doanyo, aku ka basidokah ka urang nan mandoa tu, maagiah omeh satenggi togak inyo. Budak saketek mah. Nyo suruah togak Syekh Abdul Rauf, topek-topek, togak lui-lui. Ambo pendek ambo. Nyo tenggi. Nyo suruah latak pangawalnyo pai manjapuik ka dalam gudang. Nyo susun jo peti omeh sampai satenggi togak. Omeh barapo kini? 2 juta. Ah, 2 juta 250 ribu. Satenggi togak omeh dak sangenek. Barapo pikia mah? Miliaran barapo? Ha. Ah, tu ah. Dak saketek banyak omeh nan nyo agiah dek rajo doh. Apo kato Syekh Abdul Rauf? Ambo nan sadokah rajo lah ambo tarimo. Ka satenggi togak inyo tu, lah ambo tarimo. Ah, kini nan piti, nan omeh ko tak ka ambo bao doh. Ambo tingga siko. Apo gunoe? Gunokanlah bagi urang Mesir nan nak poi, nan ka Mokah, ojinyo jiko. Nyo dak mampu, nyo ingin nak ka Mokah, ah, oji jiko, ko biaya. Nan sakik, fakir miskin, agiahlah ka inyo. Dak ka mambawa. Dak targiur lu jo itu doh. Ako nan urang siak. Nan mangecek kini, lu nan siak bana doh. Takurang amplop dak tibo sudah. Siapo itu dah? Ciek ka urang, ah, nyompek ka awak, ha. Nan tukang caramah ka dulu koneh senter. Nan ka bahumban dulu sono ko kono ngecek di ateh ko. Atu nan ulama. Tibo di ambo, satenggi togak ambo, ambo bao, kawong, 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 banyak. Ambo hangkui jo ojek. Dak Ndak ado travel ojek bapangkua. Syekh Abdul Rauf dak tergiur nyo doh. Gunolah untuak fakir miskin. Gunolah urang nan nak ka Mokah, agiah nyo ongkos iko. Tambah nyo ciek lai, nan ambo indak urang Madinah asli doh, Rajo. Ambo pai sikola lo ka Madinah nyo, baguru ka Syekh Ahmad Kusasi. Nan ambo asli ambo tu di Pulau Sumatera, di ujuang Pulau Sumatera. Di Aceh namo nagori ambo. Atu kampuang ambo. Jadi pintak ambo cieknyo. Kok nyampang ado urang Aceh isuak di sudah ambo, anak cucu katurunan kami, ateh namo urang Aceh, tolong diharogoi, disalamatkan inyo, dibantu inyo di siko. Atu mungkin ndak ado urang Aceh, wo, ji juo potang. Hah? Ko, joso guru-guru. Apo penghargaan urang Aceh? Ah, tu ah. Dio dapek Serambi Mekar. Sobok nan ulama, ulama. Dari sinan banyak pai baguru, sudah itu nyo bao agamo ka Aceh. Tibo di Aceh, urang dari Arab pulo manuruik ka kion. Kabanyo, Aceh tu adolah singkatan. A, Arab. C, Cino. Ado situ. Arab ado situ guru. Cino ado situ. E, Eropa. H, Hindustani, India. Tu kaba dengan kepanjangan Aceh tu, ompek huruf tu. Mulia urang Aceh di Timur Tengah. Ikolah gurunyo Syekh Burhanuddin nan datang ka Aceh tadi. Oh, dibuka sajarah iko. Entah iyo, entah iyo, cito ujar. Mangatutuang urang nan suko mambid'ah-bid'ahkan. Inyo nan bawa agamo ka awak. Iko dak inyo makan kaluang, manyombah batu, manyombah manaman ka ulu aia. Manyombah kayu godang jo niniak kito kan, itu urang namo Islam kan, tu raso tarimo kasih kito. Tu lah mau, apolagi Rasulullah nan manarimo wahyu dari Allah, nan manyebarkan agamo kuah. Nan mati-matian, siang malam, siang paneh, ujan paneh, dak nyo etong dami parjuangan. Luko badarah, patah saluang baliau, badarah, ponuah ka sapatu baliau dek darah kaki baliau. Dek nak baagamo kito kini. Dak ado raso tarimo kasih kito mamperingati ari lahia baliau doh. Yo kurang kito babinatang. Ado juo urang nan mamfatwakan peringatan Maulid Nabi ko adolah bid'ah, sosek, jumut, khurafat, dak ado dalam agamo. Ka naroko urang ko, amo kito samo-samo ka naroko, so ambo katua ka naroko, so. So ambo caramah. Binyo urang mangecek tu, ado buya sorang umpamo mangecek, binyo sorang ajo ka sarugo. Kecek sonang di sarugo sorang. Dak lomak sarugo tu sorang kalau dak bakawan tu ni. Nabi Adam sorang ajo dalam sarugo, mono-mono dek. Muno dek, galau dek. Ka mangapo dek tu ajo. Kok tibo di Gambar Saluang, Sungai Paku lai batumbuak, nan sasimpang nak ka abai, jangan lalu lapang tatumbuak, di mamukasuik lah ka sampai datuan ai. Mono Adam. Bilo Adam mulai basamangaik, diciptakan pasangannyo Siti Hawa. Hah? Mulai bangkit motivasi, terbangun insan di dalam, ado pasangan hidup. Lomak sasuatu tu kalau basamo manikmati. Sorang ajo cubolah, apo raso e. Boto awak sorang ajo, urang tak buliah naiak ka ateh oto awak, apo raso e? Kayo awak tu sorang ajo, cubo. Adam di sarugo sorang lai tak sonang e doh. Iyo basamo jo manikmati sarugo. Apo pun basamo. Ko inok monuan dek kito. Kayo-kayolah sorang, kok kayo urang tak ka mintak, kok codiak-codiaklah sorang, codiak urang tak ka batanyo, bagak-bagaklah sorang, urang tak ka bacokak, jo awak ka mangapo? Akan iyo caro cuma ciek je makan dari luar, tak mati. Di ko ado juo buya nan mangecek bid'ah, bid'ah, bid'ah. Abih nyo nak sarugo sorang, kito samo-samo ka narako. Kini kunci tu, lai ndak ado dalil yang mambatalkan kito untuak peringatan Maulid Nabi, sudah. Umpamo ado hadis Nabi, siapo nan mamperingati ari lahia den bisuak, nyo singgang-singgang ndak pi narako, ha, tu yo. Kok lai dak ado doh. Haram hukumnyo mamperingati Maulid Nabi. Ado hadis baitu, ah. Ado itu, kok lai dak ado. Apo dek ka dipermasalahkan lo? Ha, kini kito dak ngaji dalil. Kito sejarah Nabi. Kok iyo maulid tu maulang lahir Nabi Muhammad. Tujuannyo kito lahirkan Nabi Muhammad baliak, nak tibo sayang ka baliau, nak datang kasiah ka baliau, nak cinto ka baliau, supayo basamo baliau nanti kito jo baliau di surga. Kito kaji Nabi awak. Baapo nan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad, alun lahia tubuah ka bumi lai doh. Nan namoe lah talabiah dahulu ado. Namoe lah basobuik-sobuik. Tubuah alun ado lai doh, nan inyo lah basobuik juo. Baapo lah muah? Lai ado? Takantua? Ko kaji tu di mano-mano, ko baru ka masuak ka maulid tu, ah. Tu maulid lai. Nabi Muhammad alun lahia ka dunia lai doh, nan namonyo lah disobuik-sobuik dek siapo ajo, dek malaikat sabalun-sabalunnyo namo Nabi Muhammad lah ado. Sabalun baliau ado Nabi Isa. Di kitab Isa, Nabi Isa lah mangatokan, "Akan datang sesudahku seorang rasul bernama Ahmad," katonyo. Apolagi sabalun-sabalun. Kato Nabi, "Ana min nurillahi." Aku dari nur, nur Allah. "Wa alam minni," dan nan lain ko alam nan banyak ko, dari ambo, kecek, dari nur. Nan partamo, alun ado tubuah Nabi Muhammad tu. Nur Muhammad tu diciptakan dek Allah. Tuhan mangatokan, "Kuntu kanzan makhfiyan." Aku perbendaharaan tersembunyi. Nyo dek nak dikenal, nyo ciptakanlah mukoluak. Mukoluak nan partamo nyo ciptakan dek Tuhan ko, Nur Muhammad. Diciptakan Nur Muhammad lu. Nurun ala nuri, nurun fauqa nuri, cahayo di ateh cahayo. Tu mako dalam sonji dikatokan, "Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali." Engkau laksana bulan, engkau laksana matahari, engkau cahaya di atas cahaya. Nur Muhammad dulu diciptakan. Asa muasa, pokok pangka sakalian kajadian alam ko dari Nur Muhammad dulu. Allah tasambunyi. Baapo inyo ka mangecek inyo Tuhan, samantaro mukoluak dak ado doh, hanyo ciptakan Nur Muhammad dulu. Nur baru, alun ado tubuah doh. Ompek sale baru. Wujud ado Nur Muhammad. Ilmu mangatahui Nur Muhammad. Nur bacahayo Nur Muhammad. Suhud mamandang Nur Muhammad. Iko baru nan ado, alun batubuah lai doh. Itu nan disabuik inyo nan awal, inyo nan akhir. Muhammad awal lah ko. Muhammad akhir, itu nan anak si Abdullah bisuak. Nur Muhammad lah ado. Alun lahia tubuah lai doh, nan namo Nabi Muhammad lah ado dulu. Dari siko dijadikan alam, surugo nan lapan pangkat, narako nan tujuah pangkat, bumi nan tujuah pangkat, langik nan tujuah pitalo, sakalian jin, setan, mukoluak, arwah dari siko dijadikan, dari Nur Muhammad. Lah kombang. Surugo lah ado, narako lah ado, diciptakan Adam. Adam lah dibawa banyawa, lah diciptakan lo Siti Hawa. Katiko Siti Hawa ado, Adam nak manyentuh Siti Hawa, oh, lun sah lai doh Adam. Sabalun nikah engkau. Tu padusi tu, dak jantan tu, batino tu, bah. Ha, nikah tu. Siapo nan manikahkan Adam Siti Hawa? Allah nan manikahkan. Jibril nan jadi wali. Malaikat nan banyak nan jadi saksi. Bersalawat Adam ka Nabi Muhammad sakali, itu maharnyo. Nabi Muhammad alun ado lai doh. Tatulih dalam surugo, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Siapo Muhammad ko, ya Allah? Kato Adam, "Siapo nan Muhammad ko?" Manusia partamo awak, kato Adam. Tapi lah tatulih Muhammad, siapo Muhammad ko? Nabi Adam heran. Ado di sabagian kato ulama, nyo adua umpu jari dek Nabi Adam, nampak lah wajah Muhammad, sinan lah sonang ati, ko nan Muhammad tu. Nyo alun lahia lai doh, nyo basuruak, nyo tubuah alun ado. Nyo namo e Nur e baru. Dari situ kito, kato Jibril. Woi Adam, nan si Muhammad tu dari situ kito, dari Nur Muhammad tu asa kito. Lah kombang manusia. Nabi Adam lah tibo di bumi. Lah kombang manusia, lah batali-tali, lah batali-tali. Sampai carito ka Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punyo anak lo Ismail, apo nan ranji katurunan Nabi Muhammad nanti. Kito tibon sajarah di kakek baliau, Abdul Muthalib. Nabi Muhammad anak Abdullah, yo batua? Abdullah anak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib sawakatu itu baranak sambilan baru. Sambilan anak Abdul Muthalib, mangeceklah Abdul Muthalib. Ko dalam kitab Fathus Somad sejarahnyo. Apo kato Abdul Muthalib? "Onde ya Allah, Bernazar Abdul Muthalib, kok sampai ambo baranak 10, kini sambilan babuah. Kok sampai bonok anak ambo 10, ambo bernazar, ka ambo dobiah surang. Ko nazar, tua rupo baranak banyak ko. Pintak buliah kok ndak balaku. Dikabuang batang kalantak, dikuduang sambilan jari, barakek doa jo pintak, masonyo kok ndak ka babori. Buliah pintak Abdul Muthalib, dapek anak nan ka-10, lahia nan paliang bonsu, tu nan banamo Abdullah. Apak Nabi Muhammad rupo nan bonsu. Takona di janji nan bakarang, di padan nan bauku, awak ka bajanji dulu ka maapoan anak, mandobiah anak lah 10, tantu ka didobiah surang. Diundi lah namo e, ditulin ka dalam. Masuak namo anak, cando ibu mangocok julo-julo, dikuncang baitu ah, dituang, kalua ciek, diambiak. Nah, si Abdullah. Ko dak iyo doh, Bang. Caliak urang lain, ado urang doh, saudara. Abdullah nan kalua. Ko si bonsu nan tak ka baradiak lai. Lubuak ati tapian mato, anak kasayangan ko mah si Abdullah ko. Dak amuah doh, masuak liak. Dikuncang baliak. Kok tadi dek sabalah tangan, tadi duo lai cando manguncang pagaran. Dituang, dikaluan liak. Ha, tuang. Eh, Abdullah juo. 10 kali kuncang e kaleng ko, Abdullah ka-10 nan kalua. Ayo dak sampai ati doh. Dak tega doh si Abdullah, si bonsu awak ka dibantai. Kini baa caro lai? Galau Barbie. Galau Abdul Muthalib, baa caro lai? Nyo datanglah ka dukun paranormal, dukun kampuang, urang Mokah, urang jahiliah wakatu itu. "Oh, mak dukun, ko masalah ambo, tolong ambo agiah solusi." Oh, nyo bolah ati pinang tibo di dukun awak, eh. Nyo bolah ati pinang, nyo ambiak daun kopi, nyo tanyo jo siriah tanyo. Hai, kutiko mayo bagorak gorik malai engkau, pandang aku, pandang Allah, pandang Muhammad, pandang Baginda Rasulullah. Ha, nyatokan juo lah. Wah, ado. Contoh. Dapek jawaban. Abdul Muthalib, bisa engkau tidak mambantai si Abdullah dengan syarat tebus inyo 100 ekor unta. 70 juta unta tu sikua. Kali 100, 7 M. 7 miliar, 7 ember. Ember. 7 miliar, yo kayo kakek Nabi Muhammad. Ampia habih kakayaan baliau dek nak manobuih daripado Abdullah panai dobiah. Nah, dibantai. Sudah itu, Abdullah lah bebas. Abdullah baransuak ka remaja. Remaja taruih ka dewasa. Di umua 16 taun, manuruik kitab Fathus Somad, dilatakkanlah Nur nan dulu, Nur Muhammad nan dulu, nan ka jadi Nabi Muhammad tu, dilatakkan dek Allah di dalam tulang sulbi baliau. 16 taun lah tibo Nur nan ka jadi Nabi Muhammad, tampang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu, Nur nan di ateh Nur dulu, Nurun ala Nuri dulu, lah tibo di dalam tulang sulbinyo. Katahuilah ibu, dak ibu nan manganduang dulu doh, 9 bulan yo ibu. Apak ko manganduang dulu ah. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Berpikirlah kalian, wahai insan, bagaimana engkau dijadikan. Kalian dijadikan dari air yang tersembur antara tulang sulbi laki-laki, tulang dado dek perempuan. Apak nan manganduang dulu, baru pindah ka ibu. Abdullah umua 16 taun, lah manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu ah. Nur masuak ka tubuah, cayo di ateh cayo, barapo ka hebat tu ah. Itu nan nyo kanduang. Abdullah biasonyo. Tapi sajak manganduang nur di ateh nur, cayo di ateh cayo tadi, ganteng, gagah, bersinar, bukan main cemerlangnyo. Pernah ambo dulu bacaramah iko, mano nan gagah? Siapo nabi paliang gagah di ateh bumi? Yusuf. Nah, Yusuf ya. Nah, kito carito, kito agiah bandiangnyo. Abdullah dek lah manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad, ganteng bukan main, gagah bukan main, karano bijo nan ka jadi Nabi Muhammad, nur ado di dalam tulang sulbinyo, mancayo tubuah dek. Dalam kitab Fathus Somad terlalu godang dicaritokan. Kalau malam hari bajalan Abdullah di antaro kota Makkah, saupo lompu bajalan. Baitu cahayo Abdullah bajalan. Tergila-gila lah cewek-cewek kota Mekah, Jazirah Arab nak kawin ka si Abdullah ganteng. Dalam parak ada bayanganmu, di sawah pun ada bayanganmu, oh Abdullahku. Tidur tak lena, mandi tak basah, mamikian Abdullah. Galau nak gadih sajazirah Arab nak kawin ka Abdullah. Yo gagah mabuak sitawang-tawang urang dek. Gilo nak kawin ka inyo. Oh, dapeklah jodoh sasuai etongan niniak mamak, kawinlah Abdullah jo Aminah, jo mande Rasulullah. Kayo itu nah. Nah, lah kawin Aminah jo Abdullah, hebohlah kota Mekah, khusus nan gadih-gadih nan bi mabuak tadi. Dalam kitab Fathus Somad dicaritokan 100 urang anak gadih kota Mekah mati kojang mandonga kaba Abdullah kawin. Ai Yus, lah tahu dek kau Yus, apo Mar? Abdullah nan kito idam-idamkan lah kawin jo si Aminah. Ah, itu. Bahayo. 100 urang anak gadih di Jazirah Arab mati kojang mandonga kaba Abdullah. 200 anak gadih di kota Mekah, di Jazirah Arab, pingsan mandonga kaba Abdullah. 300 korban, 100 kojang mati. Nan 200 pingsan. Di antaro nan pingsan ado saurang anak gadih banamo Khadijah. Setelah siuman sadar dari pingsannyo, "Kok dak dapek apak e, anak e bagai lah bisu." "Amin," kato Jibril. "Iyo buliah pinta. 40 umua Khadijah, Muhammad umua 25. Iyo basobok jo jadi." Doa Jibril nan balaku. Aka gagah jo cek kito lai, bah. Yusuf. Dek Yusuf, saking gagahnyo ibu-ibu pejabat di kota Mesir diagiah limau. Buah, bawuah, mangga, pir, diagiah pisau tajam. Ha, mubak. Ah, tu sadang asyik mangubak ibu-ibu Persib, ibu-ibu Bhayangkari tu, eh. Ya, kalau tibo kini tu Persib dah lah. Persib Kartika Chandra Kirana, ibu Bhayangkari, ibu PW. Ah, tu ah. Ah, sadang asyik mangubak buah tadi, disuruah Yusuf lewat. Oh, ni gagah anak siapo lai ko? Tacongang. Ha, Yusuf lewat ko dak tontu lah tangan nan balukai. Yusuf ilang ni, sado e tadi tu. Iyo ganteng Yusuf. Dek Yusuf lai sekadar pontong-pontong jari urang. Kalau dek ayah Nabi Muhammad, mati juo dek. Apo kabar? Mati kojang, pingsan 200, mati 100. Apo hebat eh? Apo nan mambuek gagah? Inyo pakasiah, inyo dak kantau, dak kawe doh. Pakasiah asli Allah Ta'ala nan malatak di dalam tulang sulbi baliau. Nur nan ka jadi Nabi Muhammad nan mancahayo. Awak pakasiah, iyo nan bamacam-macam nan bacoi, tapi tak ado nan mangkui, kalau dak awak nan kawe jo nan palsu. Minyak situang-tuang, tutuang dalam kuali, bukan aku bacamin surang, bacamin cahayo bulan jo matoari. Siriah sarangkai kuniang, pinang sarangkai mudo, kok rubuak jo anjiang tagak jo kudo je. Dak ka mangkui dah, wak. Sari manih tangguli manih, bukan tangguli nan paliang manih, tapi aku nan paliang manih. Omo gilo, onggak gilo juo, barakat la ilaha illallah. Puo. Nan urang tak juo koneh ati kawan. Pantun nan ditawa dah waktu iyo. Dek Abdullah dak ado monto-monto, tawa-tawa dak ado. Yo Allah Ta'ala tu, mana nan malantan. Ha, ko bijo nan ka jadi Nabi Muhammad. Gagah, ganteng, bacahayo, mansinar. Lah kawin inyo, lah barjalan rumah tangga baliau di kandungan 3 bulan. Di kandungan 3 bulan, lah pindah bijo nan ka jadi Nabi Muhammad dari tulang sulbi Abdullah ka dalam rahim Aminah. Kalian paham, ya? Lah pindah itu ka dalam rahim Aminah. Iyo lah ka iduik, iyo lah ka jadi urang inyonyo. Lah ka jadi cabang bayi. Janin nan Abdullah bajapuik dek Allah Ta'ala lai, berpulang ka rahmatullah. 3 bulan kandungan Aminah, Nabi Muhammad dikanduang dek bundo, awak lah yatim, ayah lah maningga. Bapo ka padian? Kok kini lah ado potong dipandang-pandang. Zaman itu dulu bapo? HP alun ado, Kodak tak ado doh. Bakodak dek kami dulu dah itu mah. Pai bakodak cah ka Solok. Maningga Abdullah, Aminah menjalani hamil sendirian. 9 bulan 12 ari Nabi awak dikanduang dek bundonyo. 9 bulan nan ponuah, bulan Rabiul Awal tapakai 12 ari, mako di 12 Rabiul Awal baliau lahir lai. Di 9 bulan 12 ari. 9 bulan lamo dikanduang, 9 bulan 12 ari dikanduang dek bundonyo. Sambilan lo arwah Nabi mandatangi Aminah. Nabi Adam datang, "Wahai Aminah, beruntunglah engkau, mulialah engkau, rahim engkau dingin, Aminah. Engkau terpilih sabanyak batino di muko bumi, engkau nan paling mulia, engkau manganduang bijo nan ka jadi urang nan ka mulia sadunia, rahmatan lil alamin." Onde sonang ati Aminah. Isuak tibo lo arwah Nabi, isuak tibo lo sampai 9 bulan. Sambilan lo arwah Nabi mangucapkan selamat, tahniah, selamat Aminah, berbahagialah Aminah. Ambo tanyo lo ka ande ambo, "Bu, katiko ibu manganduang ambo, lai siapo nan tibo?" "Dak ado doh, abang ajo tu winyo." Nan Aminah, arwah Nabi nan tibo. Tapi dek tagolak ambo nah, Mak. Kan iyo dah. Tu kalau urang nan tibo tu selingkuh. 9 bulan lah abih, masuak ka 12 ari. Di nan 12 ari ko barmacam peristiwa nan hadir, nan tarjadi di Jazirah Arab. Makan dunia. Nabi ka lahia, detik-detik Nabi awak ka lahia, bamacam peristiwa nan tarjadi. Di antaronyo, padam api nan disomba dek urang Majusi. Api abadi lah 200 tahun, api tak mancubo padam. Di ari detik-detik Nabi ka lahia, padam tanpa disiram, tanpa ado angin. Ko tanda besar. Sudah itu, beruntuhanlah berhala nan ado di kaliliang Ka'bah. Dulu kan balatakan berhalo kaliliang Ka'bah tu. Tu nan disomba. 360 banyaknyo berhalo tagayuik di Ka'bah. Ari nan satahun 360 lo. Sabanyak itu lo berhalo nan disomba tiok ari dek urang jahiliah tu. Berjatuhan, runtuah dek Nabi ka lahia. Sudah itu, koriang talago sawah di Yaman, namo Sawaha. Bukan sawah, Sawaha. Talago Danau Singkarak, sakurang Danau Singkarak, koriang dalam samalam. Ka mano pai aia antah? Wallahu alam. Detik-detik Nabi, fenomena alam babagai-bagai nan tarjadi. Sudah itu, torang di langik pado malam ari, sarupo siang, torang langik bak dibasuah. Apo nan tajadi? Pendeta Yahudi, pendeta Nasrani, pendeta Majusi mancoliak kitab, iko tando-tando ka lahir urang akhir zaman, nabi akhir zaman. Sudah itu, datang tantara bargajah pimpinan Abraha dari Yaman, baniaik pai maruntuah Ka'bah. Katiko sampai di Muzdalifah baru, Padang Arafah, ka Makkah. Ko Padang Arafah, Muzdalifah, Mina, nah, tibo ka Makkah. Lun sampai ka Makkah lai doh, di Muzdalifah baru tibo tentara ababil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Nyo tutua jo karekek. Wa arsala alaihim tairan ababil, buruang ababil. Tarmihim bihijaratin, nyo mamanggumbung hijarah, batu, min sijil, dari korak narako. Nyo gumbuang dek tantara Ababil, nyo serak tantara bargajah. Nyo, faja'alahum ka'asfim ma'kul, dijadikanlah mereka itu seperti daun dimakan dek ulek. Cuapo tobuak-tobuak lah. Cando bungo nan tenar kini, jando bolong. Dah itu. Tobuak-tobuak. Ambo ka Mokah, ambo caliak, iyo ado batu bantuak dititiak, cando barang kara dititiak dek api kan tu bolong-bolong ado. Takah itu banyak batu di Muzdalifah. Yo dak iko bekas-bekas e. Gasak lo ambo itu, tapi entah iyo entah dak, wallahu a'lam. Di Muzdalifah kejadiannyo, tentara bergajah tu musnah dek tentara Ababil. Detik-detik ka lahia di malam ka-12 Rabiul Awal, turunlah Jibril. Pai maanta doa untuak Aminah. Wahai Aminah, sonang-sonangkan hati. Berbahagia. Aminah, Bu, tapotong carito ngenek. Aminah hamil dak samo jo ibu buntiang kini doh. Ibu kini buntiang di. Oco mambo drum band. Nah, daster nomor nan sagodang kawuang sumpik goni golang wah. Goni golang wah. Ah, tu payah tu bajalan tu. Ko duduak modua togak monde, pambongi ka laki pulo. Mangidam nan sauik-sauik nan batanyo. Culah minta cuko gota, minta nak minum cuko gota. Ko dak ado. Nah, aneh-aneh jo nan ka manyeso laki. Laki dek sayang yo rangkak-rangkai tangah malam, tangah malam pai mancari. Aminah nyo santai biaso, paruik dak tinggi, dak naiak paruik tu. Nyo data sajo. Sabab nyo manganduang nur. Baa logikanyo? Ambiak kawuang ciek atau buntiak. Sudah itu iduik senter. Senter ka dalam kawuang tadi. Kan masuak cahayo ka dalam kawuang tu. Kan dak rombuang dek kawuang tu mah. Ah, takah itu lo lah Aminah manganduang nur, cahayo nyo kanduang. Takah itu manganduang Nabi Muhammad. Dak seso eh doh. Nyo tahu diri, nyo laki tak ado tampek marenyong-renyong doh. Kok dek awak kan iyo. Kesempatan lo ibu-ibu ko dalam keadaan hamil tu. Anak si laki yo, kami laki-laki lah iyo pulo. Kok sayang ka anak iduik e di lanten, kecek ai ande awak, alah iyo lo kato awak nomo, mati lah badan. Tumbuah tanak, kayu, ayu, kopiang nak ado lah, manciak jan disobuik, ya kan tu ya. Ako. Aminah ka lahia Nabi Muhammad, tibo Jibril, apo kato Jibril? Aminah, baco-baco doa ko, Aminah, supayo mudah engkau bersalin. Yo santai ajo baranaknyo. Dak dongek-dongek dompong cakak takarang awak. Awak dak tasalin doh, operasi ajo lah, sesar ajo lah, lah batua. Tapi 6 juta, dak ado BPJS kini. Baru mancobo anak ka bumi Allah, lah buek utang 6 juta. Baru mancobo tu payan. Kunun kok godang suok ka jadi apo lah anak ko. Nan si ibu dak lo taraso sakik basambuang doh malahirkan, mako kurang lo cinto ka anak. Kok sakik anaknyo, HP nyo ambiak, nyo foto pasang status, "Cepat sembuh ya, Nabi." Dak betul? Yo. Alah sakik lo eh, GWS, apo bahaso? Itu. Ha, tu. Cepat sembuh, ko anak kecil lontang, ko pakai infus. Nyo foto. Kalau ibu-ibu dulu, amak-amak awak dulu, sakik anak. Kalau kojang nyo luin ujuang jari, ko sakik paruik anak mah. Nyo giliang lah bawang putiah jo bawang merah. Nyo agiah minyak tanah, ko dak ado minyak kayu putiah. Nyo mah, ka lidah anak. Nyo lokek ka sinan. Dapek ubek. Ibu kini dak nyo foto. Kok nyo sehat dak foto dulu. Tapi tu, aia nasi dulu nyo, godang dak aia nasi. Nah, aia didih, apo namo dek awak? Aia didih. Konyang dek aia didih. Bakunyah dulu. Apo ka anak dah itu? Ah, kini dah steril. Anak manyusu jawi bagi susu. Susu jawi, dak manyusu awak doh. Patuik anak kito kini. Anak dulu ambo sampai ka ambo masih dapek aturan itu. Kok makan pantang anak model iko makan. Nyo tokok dek angek ambo. Kalau makan batokan iko tangan sabolah, nyo tokok, ko rimau nan makan takah iko. Nyo, mako putuih rimau ko manangkuang. Dak buliah doh latak tangan siko. Mancopak-copak makan, nyo dokokan sayak dek angek. Ha, iko makan nak kalau copak-copak. Nan mancopak-copak kan siapo? Lupak, somuik. Basuah tangan dak buliah ka dalam aia kobok kanduang tangan awak dulu doh. Urang nak iyo doh. Ambiak tu, ha, basuah di dalam pinggan awak. Pinggan kok barasiah juo lai baru. Kok indak makan juo lai, buang. Kawan nak iyo doh. Tagotik nak lakukan. Dulu makan basamo-samo, mangecek baganti-ganti. Makan dulu kok ka makan basok pintu darangkek, makan, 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 makan. Tutuik pintu. Urang kok dak ka diagiah, jan dicangok-cangok, jan dicolian urang. Kini dak, anak diajak makan tu kalau buah. Dak itu. Dak tu odong-odong makan bagai. Ado nan itu siko? Siapo tunjuk tangan? Ado nan nomor. Komode. Tagotik nan laku urang. Dulu ambo mangecek, siko lo ambo kecek. Patuik dak bi masak aia. Kok induak sandiri dak lo bi masak aia. Nyo aia galon aja bali. Aia diobuih dulu. Mati kuman, pasti. Barapo darajat manggalogak tu, dua? Steril. Kurang panyakik. Minyak tanah dulu tolok minum, minyak kayu putiah kito minum ka ubek dulu, dak itu? Nah, kini dak, dak steril. Ha, panyakik makin banyak kini. Aminah ka malahirkan. Baco doa ko Aminah, nak murah engkau bersalin. Nyo aja doa dek Jibril. Sangenek doa nak murah baranaknyo. Jadi bagi nan ado jo niat nak baranak, ancak apa doa nan ambo sampaikan. Yo kok indak awak bagai aja ka cucu. Kok dapek dek awaknyo, dek urang tuo-tuo awak iko doa salusua namonyo. Bagi ado nan ka malahirkan, nyo monto aia sagaleh nyo baco doa ko, minumkan, uing ka paruik. Alhamdulillah, barkat pintak kapado Allah, yakin anak lahir. Mamalintang juo urang dulunyo. Sonsang juo urang lahia, lipek pandan juo dulunyo. Tapi dak ado nan baturia doh. Basesar. Kini kan dak taraso baranak, taraso lolok aja tu lah, lagu aja anak tu kok. Tapi tu, "U'izu bil wahidin somad bima kulli sarri hasad." Duo patah kato e. "U'izu bil wahidin somad." Aku selindungkan ia yang dalam kandungan ini, ya Allah, kepada tempat meminta kepada Engkau, wahai Allah. "Bima kulli sarri hasad." Daripado sakalian kejahatan, kesirikan, daripado kedengkian, hasad. Tu doanyo baco dek Aminahnyo, atas lului lah Nabi awak. Lahia Nabi awak, bidannyo Siti Syifa. Ado namo Syifa anak siko? Mano yang kamari, eh? Ha, lah kolok Syifa. Tu namo bidan Nabi Muhammad, nan manjawek Nabi Muhammad. Aminah malahirkan didampingi oleh dua arwah. Partamo arwah induaknyo Nabi Isa, Maryam. Datang dari surga, nyo bawa dek Jibril, kawani Aminah ka malahirkan. Nan kaduo Siti Asiah, istri Fir'aun nan manuluang bayi Nabi Musa di Sungai Nil banyuik. Asiah. Ha, baduo Asiah di kanan, Maryam di kiri. Mangawani Aminah bersalin, menghibur. Nabi awak lahir dalam keadaan sudah berkhitan dan lah dipotong puseknyo. Tetapi dalam kitab Barzanji dikatokan Nabi 7 ari umua baru dikhitan. Tapi di sabagian di Fathus Somad nyo lahia lah bakhitan. Nabi awak lah bakhitan, lah bapotong tali pusek. Lahia dalam keadaan manangkuik, nyo tingadan kapalo e, nyo sobuik, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar." Tu nyo baco Nabi awak. Lah lahia Nabi Muhammad, lah maulud Nabi kito namonyo. Nan dikato maulud itu, buya dak ka mambaco korupsi urang ceramah doh, kok maulud yo ceramah maulud. Kok Isra Mi'raj yo ceramah Isra Mi'raj. Kok ado buya mancaramah kok disobuik korupsi, tontu dek urang korupsi tu, cubo dek desakkan ekonomi. Dan korupsi tu dak lo kojo buya tu, kojo KPK. Nah, jadi kito lah maulud Nabi, apo nan ceramah maulud Nabi? Lah lahia Nabi Muhammad, kini apo dek kito lai? Mancontoh Nabi awak. Kok indak ka samo doh? Ayat kito kan ado kalua bagai. Nabi sabar tu Nabi dapek wahyu dan ndak. Kan tu ayat kito bagai. Kok indak ka samo, tasingguang ketek ati Nabi awak. Mandonga awak mangecek takah tu. Eh, yo dak ka samo jo Nabi Muhammad doh. Nabi Muhammad tu nyo sabar. Awak umat e, yo dak ka samo doh. Ketek ati Nabi mandonga awak mangecek takah itu. Sedangkan aku adalah suri tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Lah ado pado Nabi suri contoh tauladan nan elok dinyo. Golak takakak-kakak. Nabi awak golak takakak-kakak. Kan ado urang mangecek golak Nabi, senyum. Indak. Nabi tu golak nampak lah nak lidah tu dek golaknyo. Nabi bagurau, bagurau Nabi awak. Nak mandonga carito Nabi bagurau ko? Nabi bagurau. Lah mandonga carito, eh? Ambo carito Nabi bagurau. Nabi sadang makan samo-samo di satu meja dengan para sahabat. Makan korma samo-samo. Nan Ali bin Abi Thalib, nyo memang caracau bunyi murai tabubuik ikua. Potah Ali bin Abi Thalib. Minantu baliau, kalau lah bacarito tu, talabiah gonang urang mandangakan itu. Jo Rasulullah, Rasulullah sakolak mandangakan carito Ali. Ali bajadi carito nan kurma nyo makan jo tahu. Nah, makan kurma, bijua tahan. Jadi, dek saking serius Ali, nan Rasulullah makan kurma, bijua dak tontang inyo nyo lah tahan. Tontang Ali bacarito tadi. Nah, tu. Sungguah dek Ali dak tontu Rasulullah pai malatak bijua kurma nan nyo makan Rasulullah. Tu lah banyak ungguak e di siko. Dek Rasulullah dak ado doh. Lah sudah Ali bacarito, apo kato Rasulullah? "Ali, kok carito buliah godang, Mang? Kok salero godang lo, Mang?" Liek banyak e siso kurma ajo liek. Oh, saungguak bijua ajo. Sirah muko Ali. Ali rupo codiak pulo. Apo baleh deh, ambo kok godang otak ambo, godang salero ambo, tapi ambo dak cangok Rasulullah. Dek ambo lai tingga juo bijua e. Rasulullah dak ado bijua. Tagolak Rasulullah nampak anak lidah baliau. Itu Nabi. Ado lo maso Rasulullah tu bagurau. Tapi takah itu dak gora kudo, takah kito doh. Bagora, bagora Rasulullah. Manggaleh, manggaleh Rasulullah. Pemuda kini, contoh ciek. Ko nan sakodang ko gengsi urang nan nampak melo ciek parahu kini. Dulu kan jo bania kayu dah, Mak. Melo mambaok parahu mandatuan sawah. Ah, ko sakodang ko raso ko pandai. Manjek pinang ajo lah, jak. Manjek pinang ka di awak, dak pinang 17 Agus, dak pinang nyo suah dek amak, dak pandai. Nyo lasiak dek kuah. Apek. Tu lah nano dek itu ajo. Diimbau dek awak lah kusuak, asik, masyuk, dak taronga dek. Dilokak jo ramo-ramo panjang 3 meter, dak taraso dek. Dak ado nan pandai ni. Lah banyak gengsi. Disuruah nyabuik rumpuik, diisi ka urang bolang, ah, ilang aka. Olah taisi, bapo caro mamadek, bapo supayo nyo dak batutuik, dak bakobek doh, dak barajuik doh. Bapo caro manyandang, dak ka pandai urang kini. Mambuek sabalah tangan, ah, lah taisi, dak manyandang, dak lo pandai. Gengsi urang kini manyabuik rumpuik. Padahal Nabi awak pun kubalo dulu. Kubalo kambiang. Nak buah urang pulo. Manggaleh jadi anak urang pulo, cingkariak urang pulo Nabi awak. Mambaok galeh Siti Khadijah dulu. Nak buah urang lah nyo. Tetapi nyo kumpul, nyo kumpul, nyo kumpul, di saat nyo manikah dengan Khadijah, oh, mahar 70 ekor unta. Kayo Nabi awak. Ko nak bini mangadu juo ka amak, dia lah nak bini lo, lai mak bini lah. Yo bini lah, anu rumah asano soko-soko. Nak laptop mangadu ka amak, nak bonda ngadu ka amak. Tambah gadai, tambah gadai. Tu balantak-lantak nyo mati, masuak rumah sakik, langsuang bautang lo. Manyeso urang gitu lah. Bilo ka sawah aia mandiri. Nabi Muhammad yatim. Mako Nabi Muhammad tambah ilmu dek kito. Nabi Muhammad awak yatim. Nabi Muhammad mangatokan, "Baso aku dengan anak yatim seperti kuah," kecek Nabi. Ha. Jo anak yatim. Sayang ka Nabi, sayangi anak yatim. Renungan dek kito, lah barapo kito mambolin baju sakolah anak yatim? Tanyo ka diri awak. Banyak anak yatim dek awak lah. Anak yatim ka sikolah. Ari rayo lai parnah mambolin baju rayo anak yatim? Aco tanyo ka ambo. Bukan ambo mamanggang ko motivasi untuak awak. Ado anak yatim, bolin di taun ajaran baru tu baju sapatogak, agiah buku, agiah tas, agiah sapatu, tu juo tu amal, tabukak rasaki. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim. Nabi awak yatim. Tanyo ka diri awak, lai iko umua, lah salamo ko mauni bumi Allah, bilo ambo maagiah aroto anak yatim, maagiah anak yatim? Nabi awak yatim. Oh, manyumbang, baimbau, si anu sajuta, si anu sajuta, bangga bukan main. Ado lo nan dek bangga, si anu hamba Allah, 5 juta. Dak amuah disabuik namo hamba Allah. Satu hundi kalau kita sorak, kan bisa, tu nan hamba Allah tu ambo. Sini jadi ibu ya. Nabi awak yatim. Dalam ayunan gelombang masa, yatim piatu terkatung-katung. Di waktu aku dalam kandungan, batang kara, hidup di dunia terlunta-lunta. Di waktu hari raya Idul Fitri, semua orang bersukaria. Tapi malangnya si yatim ini, kain di badan tidak terganti. Sayang ka Nabi Muhammad, sayangi anak yatim. Berkat Maulid Nabi kini, tu ciek sabanyak tu ambo mangecek, ciek ko ajo bawa pulang ah. Taun katibo urang ka sikolah, ambo lah baniek, kato dalam ati, ambo baniek mambolin anak yatim sorang baju sapatokak. Banyak maaf, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.